Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kasim sáb de asé ocikkáte aiccíl. Toi íbattú de asé dec ittá maincóre átot luwa foittó. Tarfore de asé ar ki goijjé? Eçé añáráttu buzíyattún aró zanoiya bicí, zanoiyattún aró buzíya bicí. E karone de asé, ettú aiyó zaiyóre hotá hotá fálani eén goijjé eén hoi lagai digói. Ar aró zone zaiyóre de asé zaniya kuwalai híte ek hotá zaiyóre de asé, ek hotá hoóde, endilla goijjé eén hoi hoi hotá ókkol añçaitó. Te íba ín fúniyére sói no faittó. Yían zasai no goittó. Manúic ín dháir dháir haniyére guli goittó. Ar uite ki banoti gorí hoiyé dé, náki bafor dinna zobinor kena uddár goijjé dé, yían talai no goittó. E karone bicí tattú dec sára foijjé dé, Cúnafara aiyóre mora foijjé dé. Tui no buzó? Te yá yó ziyán no, yá yó no dekón né tuáñra? Abu Ammodor, añárar Amir sábore kene lenda funda tulíbo né, kene de asé uidda gaga gorí tulíbo né, kene decir, bátor decir hañsar loi zai buá garai eribó né, hoto dhílla no gorér. Hakikotot manúic óiye zendilla gorí fossím mikká tíaiyére wada goríyére tuáñrálla mui zan dim boi, héen hoiyére tuáñra beggún gobói yó, héen hoiyére ze niyot, song gorí tíaiyére hotá héen hoiyé, honó uggúa Islami maát óiti, Arusu maát óiti, Nobi Sinor maát óiti, honíki aiyére zilmoi de endilla asé né? Aái faijjé né? Siyara deháiyére. Toi éçe baade hodún dalal ókkol diyé. Aijja ebbe dóro 92 lóti 91 lóti soóna. Ukkari nebbe nohó. 91 lóti ére zodi thiañ foicá ezzone 5000, 5000 thiañ de dúdda riyal thiañ. Honó hoda zodi ham gorí dahái no fare de maincólla, aij foijjonto dalal ókkole aiyére de asé, Arusu Arasa, Arusu Arasa, héen gorér gaide fúnon né, kiyólla hoi faro né? Thiañ hama foredde. Sitagor mazé bilding tula foredde. Eé? Islami maát hoiba né, Arusu maát hoiba né? Agottú aiyére dec ittar muntú wada gorá no foribó manúic íba. Eé? Dec ittar muntú híbattú zedún, ebbe 10 zon tákok, fañs zon tákok, hítarattú híba soddar uggúa aiyére aññí de asé falana zagar. Aññí falana bar fua, aññí o modarasar mazé mufti sáb accílam de íba. Héen hoiyére manúicor muúntu 13 lak, 12 lak, 13 lak manúicor muúntu aiyére wada diya no foribó. Eé? No diti kiyólla dalal ókkole de asé giya, mobailor mazé tuli tuli ére de asé, YouTube or mazé tuli tuli kiyólla hoódde? Thiañ hábaito gorí, foicá háma foredde, e thiañ aró kessú, gór ofuron asé de hodún nái né? Age thoin mari táile yó yá bilding goríballa ari. Dalal ókkol. Eé? Aijja 40 bosór, 50 bosór, 35 bosór. Engorí foicá 5000 thiañ dórodde ekzonottú loi zaiyére Saudi Arobottú loi zai, Saudi Arob pak gorí goijjé dé. Baade eçé Arusu, Islami maát, baade Mondol Guru falana dosana nam dórer gaide. Honó manúic tuáñrattú akkol nái? Ó dalal ókkol. Eçé uggúa ar uggúa, Mufid Sarkani bóli hoi bor dalala. Tikká uggúa matá diyé. Baade de asé cúndor gorí, ere de asé forinna fainna dóri moloinna náki ki? Dalal ókkol, sudi dalalor baccu ókkol. Tor maincór loi wada diyé né? Wada diyé, honó gurufe aiyére, són goijjé né? Wada di tará, añára hámaká tuáñralla zan dito zaidde hoi goijjé né? Há? Nogoillé tottú ítarar nam kiyólla dóra forer? Kiyólla dórodde? Mog bagiye dóribo, ar dase Bangladecót tulibo. Kiyólla? Bilding yián de taré górot de. Bangladecór Sitañgot de na. Bilding ziyán ór, mosóit ziyán ór, tarár decót de na, tuáñr decót de no. Kiyólla nam dórodde? Eé, hétolla beca beci ki rógiyó goi? Tuáñra komzuri rógiyó goi. Baáre fottí decóttu lak, 1 lak, 2 lak, 3 lak uddá manúic hamaitó giyé uá. Hítara baáror manúic íne foicá hamaiyére decót góladde, hondilla izzot goré soó. Kiyólla? Tarár dec cúndor gorí faredde. Tarár dec madarasa bañdíleo tarár dec cúndor ódde, iskul bañdíleo tarár dec cúndor ódde. Óine, híte ek hotá ze hamaitó giyé, híte ek hotá dase gór bañdíleo, tarár dec cúndor ór, baade tará dase decóttu feçó baáire, gairó baáire, beggún. Óine, foicá uá baáttu gólor gaidi. Tui keén goródde? Dalailla tui ki goródde? Decóitta thiañ uá loi ar decór mazé gór bañdíballa, bilding bañdíballa, rasta kúli doódde. Ze beçaiye, ze maincé héndilla zodi hámaká zaibou, goríbou, hítattu maincór loi wada di zano foribó né? Añárar amir sábe diye fán, fosím mikká tíaiyére dile wada diya no foribó. Siyara yó no deká, honódin héndilla cúr gorí aiccé de yó nái. Kiyólla de asé tuáñre, tuáñra dalal ókkolóre de asé, giya itú biyari ókkolóre de asé, tuáñrare hone hoiyé de? Há? Tuáñra dec cúndor, cúndor goríballa, dec háñzaiballa soór néki? Decór mazé ki lager yían goittó soór néki tuáñra? Ó dami cókko, tuáñra decittá fuainde, e hottá háli diyottó no háiyere engorí tuáñra dec cúndor goríballa saár de iín tui goittó doór néki? Decóitta ziín 17 lak, 13 lak manúic asé dé, híinor muúntu ítara hoóil gáine honódin? Song gorí hoóil de asé né wada di? Há? Hétolla dalal ókkol, dalal iínoré de asé tuáñra keéngorí kensel goríba? Itú fót mazé nuaiyé fán, tutóle nuaiyé fán. Aine fare fán bondó gorí do. Ze ze durot foóñe durot. Nam iín dóille. Nam iín zodi aiccé, Mogé leikké dé eri, yían zuté gorí haçi di uán hoói no faron na? Náki yían foribár somot uáno fora foribó hoódde na? Yían has no, tuáñr has no goré dé no na? Eé? Sitangor mazé, Dhakar mazé bilding loibálla tottú luwa faibálla aró azzu asé né, tor gárot ki goríbi? Tor yían kutta falibi néki? Há? Cúoror bá hába dibi né? Dami cór fuain ókkol. Tuiyó to añár zana mozin tuiyó Ruáingga no. Misá hotá hoitó ailé íba Ruáingga no. Kiyá? Dec yíanor mazé manúic ehóno asé, aró manúic ó asé, ítara honódin no hoó dé, eçé aró suaiyére larái gorér gái hotá yían no hoó. Tui kiyá hoós? Islami maát aiyére larái gorér gái hén honódin no hoó. Baade nobi sonor guruf asé hén hoiyére honódin no hoó. Zongolor házat baade. Mane, te eçé beggúnottú egana guccí nái. Zongolor háñsa háñsa duñriyére sóbi gorédde, áñçi áñçi dehái dehái, iín beggúne no dekér? Bana tui de hoódde néki hóbor? Eé? E iínor keliyar bondo gorí do. Keén goillé haça zagói, ítara itú gorí nofaré. Rasta yían gorí do. Nam dóille, kiyá? Bottoman ham wada zetodin no goré, decóitta 13 lak né, 13 lak né, 12 lak asé, hínor muúntu aiyére hon zagar, hoçiyar, íba hon modarasar muftí sáb, ítattu ki diya foribó? Diyére aññí yá zaidde engoi wada diya foribó. Te maincé zodi kobul goré, toré hoóinno ni añára? Decótte kobul goillé, baade tui hédin loti nam lois. Dui sátta anit, ita hotá hoi, dui sátta anit decótte age mani loiyé né, no lone, tottú saá foribó to. Tui hotá hois, noóile no hois. Buzí faijjós buli acá gorí ni. Assalamu alaikum wa rahmatullah.